Kurera, guhanura no guhana ni inshingano, ni responsabilité y'abavyeyi ku bana babo. Burya abana bacu kuba babafise nk'abavyeyi mukiriho, mugihumeka, bagiriwe ubuntu. Kandi rero kubera ari inshingano zacu, burya tuzobibazwa tugeze mu ijuru ko twareze abana. Nene uzotanga raporo. Erega kurera abana n'igikorwa c'Imana kandi gikomeye, gikomeye, gihambaye. Tuzobibazwa. Kurera abana ni responsabilité y'abavyeyi. None twabihebeye abarimu? Pawulo niwe yahanuye uko mugabo dutegerezwa kubikora. Aca aravuga ngo: "Namwe base, nimukaratse abana banyu, ariko mubarere, mubahane, mubahana, mubahanura uko Umwami wacu agomba." Tubarere, tubahane, turavyemerewe guhana abana. Hariho ibintu bazohomba udahana abana ngo wongere ubahanure. Urumva birafatanye. Kubarera, kubahana no kubahanura, ibyo bitatu birafatanye, ni responsabilité yacu ngani tukabikora ngo uko Umwami wacu agomba. Iki aka rero kanyigishije iki? Kanyigishije burya ko dukwiye kurera abana dusenga Imana. Burya kurera abana birasaba ubwenge. Nsomye n'aya majambo, uguhanana umwana ishavu, ndavuga ni urashobora guhanana umwana ishavu wabuze ubwenge. Urashobora guhana umwana ukarenza, ugasanga bimuteye kugira frustration cyangwa kugira umubabaro no kutakubabarira, bikamutera n'igikomere kitazovaho kubera wamuhanye utarongowe, utabikoze uko Umwami wacu agomba, utarongowe na Mpwemu Yera. Hariho abavyeyi bahana abana bakabasigira ikiguma, inkovu, umwana azoguma araba ataha. Aha ndavyibuka, ni mama yahatswe kunyica, ni papa yahatswe kumpamba ico gihe. Iyo nkovu ayiravye akibuka ivyo wamukoreye, kandi ugasanga nawe abikuranye nk'igikomere, biranse ko akubabarira, ugasanga biramugoye. Pawulo yandikira Abikorosayi 3, umurongo wa 21, yavuze ngo: "Base, nimukaratse abana banyu ngo ntibaranduke imitima." Murumva, nubwo dutegerezwa kubarera, kubahanura, kubahana, duhamagariwe kutabaratsa. Tubikore neza mu kuganira, tutabaratsa, tutabababaza, tutabashavuza. Bibiliya iravuga ngo icyo utagomba ko bagukorera. Nta muntu ngaha muri twebwe yonezerwa nuko uwumuhanuye iminsi yose amuhanura amukankamira, iminsi yose akamuhanura amukankamira, iminsi yose akamuhanura amurya ibinuma, amutuka. Nta muntu n'umwe yobikunda. Ibi nivyo n'abana tudakwiye kubagirira. Kutabikunda nawe ntubigirire abana. Nicyo gituma yavuze ngo: "Nimukaratse abana banyu kugira ngo ntibaranduke imitima." Ba data ba kera baraduhana, bakadukarira, bakadukankamira gushika aho turanduka imitima.